Arni samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. APHLC ingdeng throksi mahang athek arni ketalon pon along ongdung inglongso akhei atum kachetongdun petji aphansi APHLC Youth Wing atum pen kachiningri pon. 3 constituency angkang along pen Bikrom Tokbi pen chenglok ari sangho atum APHLC pen che-odunsi BJP along kachingbidun. Klirdap Club atum pen Block Level Sport Meet 2025 apharman angdung iti mesen pen pachun pon. KAAC atum pen rong rup la pachingthurji aphan lapen contractor atum aphan bill kipiji aphan ke tangka ave, bonsemi rat ameipi along lakh lakh tangka kepavarji aphan ke tangka do pusi APHLC atum pen arbok pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Arkoi niphai 26 arni APHLC Youth Wing 3P atum pen Diphu Methang asai hem along pherangke amei kangni pon. Non kevangji Arkoi niphai 21 arni Phuloni MAC constituency keparlo pon Hemrongrang along APHLC mahang athek ingdeng throksi ketalon ponji. Laso along semi inglong akhei atum, methang akhei kachinghon kedo-an atum ke-ongdung arat atum kachetongdun petji aphansi APHLC Youth Wing 3P atum pen chiningri pon. Non kevangji Arkoi achiklo tarik 21 APHLC Foundation Day arni Karbi Anglong arat do-an, inglong arat do-an, halabangso arni nangkachetongdun petji aphansi nelitum APHLC ahin pen nangtum aphan nangchopha ponlo. Halabangso arni, labangso Foundation Day alir alon pen katalonji aphansi APHLC asong keja atum an klemdam bomlo non. Adim lake Phuloni, tovar akung amat National Highway mate kali four lane laso akung amatlo. Lasi ilitum politics alam chipupepin pen, dhorom alam chipupepin pen, thang ningso ninghi avepin pen, ilitum inglong akhei do-an ke halabangso arni nangchetongdun petji aphansi nelitum pen nangtum aphan nangchopha ponlo. Labangso Foundation arni ilitum isi angtong isivet pen, kengkam chior apet pen, Karbi Anglong arat mate inglong arat ajakong pirthe amonit atum athengno itum chepaklang nangji. Nanglitum aphan halabangso arni nangchopha ponlo. Nanglitum aning arlo thang kechak hik avepin pen nanglitum nangkedunji aphansi nelitum nangchonghong pronglo, lapen nanglitum aphan nangchopha ponlo. Lapen kachiningri pon alamthe ke lapu henlo. Itum chini, APHLC asong, labangso asong lake khei apharman si karjap, pi longri apharman si karjap. Inglong akhei atum aso su kaiketa rengver nangji, itum adet longri thirthip nangji pu aphan si karjap. Lasi inglong akhei pu methang aphan kachini atum an, ne inut tribal, ne inut a-Karbi, ne inut a-Dimasa, ne inut a-Garo, ne inut a-Kuki, ne inut a-Rengma pu inglong akhei mate indigenous akhei an, khei barim an, nanglitum methang aphan khei barim pu kachechini atum an, inglong akhei an ke halabangso arni kevang petji aphansi nelitum ahin pen nanglitum aphan kevang vekji aphansi choningri pon pedi krimlo. Kedamtang Arkoi niphai 14 arni inut Stephen Phangcho pen APHLC pen che-odunsi BJP along kachingbedun pen APHLC atum aphan karbok pon tap alam ke ahok kali lapen Stephen Phangcho ke APHLC along semi thangnat arpu ave lapen Stephen Phangcho ke CM Doctor Tuliram Ronghang along pen tangka cho-endam pensi APHLC atum aphan akoi kipitap chot pusi APHLC Youth Wing 3P atum pen Stephen Phangcho aphan akoi pipon. Pu abang ke nelitum chini pameme alangliphan ke. Muthe mentune mentune abang ke, vang ke vang labang ke ahok. Theklonglo nelitum ta. Lapen hadak alangli soni alam chethan do hedi, arpu alam. Isi abang ke Diphu LAC along kopi arpu bone alang chethanlo. Lapen Inglong Kiri committee along alang finance secretary pusi alangli chethan. Lasi alangli finance secretary vek pulote alangli van appointment letter doji. Halaso appointment letter alang chepaklang thekdet asonte mesenji. Lapen nelitum kachini ateng pulote alangliphan laheihui arpu alangliphan pekpe. Athe alangliphan arpu pek meme abangphu kali. Lake nelitum chini. Lapen alangli labangso press meet along APHLC asong aphan akoi kipi tekang ke lake kechokche thektik alam lo pusi nelitum ke ningje nangkokpo. Athema alangli akoi nangkipi tekang lapulo, alangli sodetlo. Sodet ahut alangliphan langdamdedet. Poisa kadokave pidamdedet. Laso pen apotsi aning ke-oisi halaso tangka pidundedet pen aning ke-oisi alangli abangke BJP along nangkedunji abang chesik pusi nelitum arjulo. APHLC along pini lakh ni sose arat dolo. Hala lakh ni sose arat ke a-ok ringno nindet ma? Aphu sosedet ma? Pini APHLC a-party pen ke un-an pensi rapdunlo. Kadokave ta un-edet adim ke un-edetlo. Rapdun longledet adim dolo. Sitame ahokpet khei longri aphan kamatha atum an ke pini arni anta keso ta methang methang chelangbomlo. Alanglitum methang tangka pensi chekhorcha bomlo, nelitum ta jakong do-an pensi cherapdunbomlo, seta alanglitum BJP along dunjui pu ke ason chethanthe. Ta alangli kesodet ahut langdundedet amatsi BJP along dunjuiji pu kematha abangke lake pi aphanlo. Alang methang individual interest, alangliphan mane tangka poisa pilote alangli nohok ta chetivardunji pu angthek ke hadak klangdaklo. Lasi nelitum APHLC arat ke tangka aphan le kepathe kali, khei longri aphansi kepathe. Lasi lason arat atum pini arni anta arjap thip sitola. Non Doldoli along mass joining program do-ikbom ladak. Bangkep sosi APHLC atum. Non malom Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi MAC a-constituency along pen semi rat atum pen chingki chethan amei semi pedoponbomlo. Lapuson thakthaksi Arkoi niphai kre-throk arni semi Dhansiri MAC along pen semi rat atum pen chingki chethan amei pedopon. Lapen arni kangsam apor Dhansiri MAC constituency keparlopon angkang Doldoli along semi mei ingni ponsi labangso amei along APHLC pen Bikrom Tokbi pen japon linsi Longsing Rongpi, Raja Hanse pen bang nerkep atum APHLC pen che-odunsi BJP along chingbidunlo. Lapuson thakthaksi polling stations along pen semi bang kre-pho arat atum methang methang a-party pen che-odunsi BJP along chepa-okdunthu. Laso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, EM Tilottama Hasnu, MLA bangkethom, EM, MAC lapen kaprek prek man pen kethe atum ta chetongdun. Labangso amei along Bikrom Tokbi pen kaningjepon ateng dopo tangte APHLC along kedodun tik ta kesungdunlok, kaike amat semi party pangtangponji, party pangrengponji aphan semi tangka kechirung cherek penlok, lasi tangka kechirung cherek penlok abangke party ko-ansi aphrang semi kepon unpo, lasi sai jokje pen semi APHLC along semi che-odun nangkoklo. Athe APHLC along dodunbomlo pu tangte kesung semi lapu-an sosesi chetongthu nangbompo. Laso ajok pensi APHLC pen che-odunsi BJP along semi chingbidunthu ronglo pusi alangli ahin pen ningjepon. APHLC che-o pen pini BJP along ante merge nangkok. Lake APHLC atum keklem kedam ning kangsamse ajoksi pini nelitum Dhansiri arat ke che-osi pini BJP a-party Doctor Tuliram Ronghang keja mesen theklongsi nelitum achepe-okdunlo. Lalo lapen nelitum isi pinpur anglo sitame pajirlo, CEM sir aphan. Nelitum a-demand ateng ke lalo, neli isi isi pen pori ponpo. Kecheng Forest Check Gate to Dhansiri, at the same time road condition from main road to polling station number 155, Serlong 2, Saringari PS, Khatkhati LP School, et cetera. And from Jones Control Road to near Chinthong Village, and also from Hemari Ronghang Village to Mensing Phangcho Village is need for the earth and to construct road from 8 kilos garden to Nanailung Dimasa Village, Dimasa Village. Lalo ladak abangke nelitum si pen nominated MAC kipi ponji aphan nelitum dak jongponlo. Lapen puthot abangke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong a-border abangke cheraikom nangji. Lahai nelitum kejong do. Lapen lason do a-16 nelitum kejongpon do, neli poripon avedetpo. Lapen dak neli direct number 9 along. MP ইলেকশ্যনত APHLC বুলি এটা political party আছে, তেওঁলোকক ছাপোৰ্টাৰ্ছবিলাকে তেওঁলোকৰ ছাপোৰ্টাৰবিলাকে আজি পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু ভাৰতৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত টীম কাৰ্বি আংলঙত তেখেতসকলৰ আজি যোগদান কৰা হৈছে, বিজেপি দলৰ যোগদান কৰা হৈছে। গতিকে আজি সেই যোগদান কাৰ্যসূচী আছে। এনেধৰণৰ বেলেগ বেলেগৰ সমষ্টিত আপোনালোকে দেখা পাইছে, এমাহৰ ভিতৰতে চুচেং সমষ্টি প্ৰায় 2000কৈ অধিক পৰিয়ালে যোগদান কৰিছে। ইয়াৰ পিছত আমৰেং সমষ্টি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত তেওঁলোকৰ প্ৰায় 3000কৈ অধিক পৰিয়ালে যোগদান কৰিছে। ইয়াৰ পিছত আমাৰ লুমাজং কনষ্টিটুৱেঞ্চি প্ৰায় 3000কৈ অধিক পৰিয়াল যোগদান কৰিছে। আজি ইয়াত গোটেইখিনি মানুহে আহিব পৰা নাই, মানে আমি অলপ বেলেগ কাৰ্যসূচী থকাৰ কাৰণে, চিএম ইণ্টাৰেকশ্যনৰ কাৰ্যসূচী থকাৰ কাৰণে প্ৰায় মানুহবিলাকৰ অহা নাই। কিন্তু ইয়াত যিটো ইয়াত 3000 ইয়াত চেয়াৰ আছে, গোটেইখিনি চেয়াৰটো আপোনালোকৰ দেখা পাইছে, সেই গোটেইখিনি ভৰ্তি হৈছে। ইয়াত আজি টোটেল লিষ্ট দিয়া হৈছে 5000 এপিএইচএলচি দলে আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে আৰু বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই। ছাৰ, এই 26ৰ ইলেকশ্যনত কেন্দ্ৰ কৰি আজি এই জিলা বিজেপি প্ৰস্তুতি চলাইছে নেকি? নহয়, ইয়েতো আমাৰ যিবিলাকে আমাৰ টীম কাৰ্বি আংলং বা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি সদায় ৱেলকাম আছোঁ, তেওঁলোকৰ আদৰণীয় আছোঁ। গতিকে তেওঁলোকে চৰকাৰৰ লগত থাকিব বিচাৰিছে বা আমাৰ দলত থাকিব বিচাৰিছে, তাৰ কাৰণে আমি আদৰণি কৰিছোঁ তেওঁলোকক। হ'ব। West Karbi Anglong Bithung Rengthama MAC constituency keparlopon Sar-ik arok pathu aklam along kedamtang Arkoi niphai 15 arni block level sport meet 2025 apharman mesen pen pachunpon. Block level sport meet labangke Nihuri Yuva Kendra Diphu atum pen kepinkhatpon ateng pensi kedamtang Arkoi niphai 14 lapen Arkoi niphai 15 nini apharman pensi pamanponlo. Labangso ajaimek kebipon labangke meter 100 si kekat kachepate, long jump, badminton, volleyball lapen sorloso atum aphan seme 100 meter kekat kachepate lapen ke sonsuri kachevung lapen kabaddi pathu chepate ajaimek padoponlo. Pini labangso amei along seme aluhi aman pen Anthony Tisso akonchunbang KSA Hamren Regional Committee lapen Provinson Bey Organizing Secretary in charge Bithung, HRC Humson Teron, President KSA Jengkha Head Branch, Thangbang Dynamic Yuva Academy lapen ke Humso Engleng Khliehriat Club, Thangbang Dynamic Vidya Academy lapen ke Humson Engleng Khliehriat Club abidi sar lapen aluhi sarpo aman atum pen chetongdun. Aluhi sarpo aman pen Khliehriat Club 2025 a-calendar seme ingpupon. Khliehriat Club ameipu Wilson Engzai lapen konchunbang Bishop Timung ahin pen seme mesen pen block level 2025 Sar-ik arong along mesen pen pachunpon thek apot labangso ajaimek along kacherap kachetudun an aphan alangli ahin pen kachoro pajirpon. Bolthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kejutsi, nelitum team atum aphan, President Secretary lapen team atum aphan sitame kero pilo lapen nelitum aphan sita arnam ahirjume hang pusi, nelitum pusitame lang si kami ko. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi, Karbi Anglong angkangpi along 26 MAC constituency along rat atum pen chingki chingvai amei aphan ke lakh lakh atangka kepadam aphan kedo. Bonseme contractor atum aphan bill kepiji aphan ke tangka ave, lapen ke rong rup inglong arlok along tovar pen chenglok ason ason ajaimek kechingthurji aphan kedengponji aphan ke tangka ave. Lapen Dhansiri constituency angkang along non het jong BJP along APHLC atum kachepa-okdun puke ahok kali. Lahai kachepa-okdun ke malomso tangka kache-endunji aphan chot. Bonseme mo kilik apor lo putangte kachepa-okdun arat do-an seme puthot APHLC along chevang thulapji pusi APHLC Youth Wing Tripi atum pen pherangke amei along ningjepon. Interaction program kebi lake mesen kaheno kali. Hadak alanglitum kachipu alamthe ta nelitum thekdam longlo. Je PGR VGR aputhak rong arat atum kopisi akemang ma, akar-i ma, laso aputhak kachiniji aphansi non rong arat along dam pen chingki chethan damji pusi alanglitum alamthe chepaklang. Lake BJP atum aprogram along la dolo lake. Halatum IT cell atum kepangdak alam lo. Lapen rong arat atum kopi pisi kave ma, kopisi keduk kesung ma, halahei alam kachini damji aphansi non labangso interaction aprogram nangkebi pusi alam pachethanglo. Lapotsi keduk kesung alam do-an ta hadak chingki than longpo, lapen Team Karbi Anglong pen la klempo pu laso aprogram aphansi alangtum labangso akam kepachunji aphansi labangso asai ke kedengpon pusi alangtum chepangdakponlo. Mesenlo, lahei alam ke sitame nelitum kachini dam, nelitum kethekdam long ateng pulo tangte, ihi pen kelangdam pute lake chokchepik pule itum pudet henone. Athema PGR VGR aputhak nonsi Karbi arat atum kopisi akemang ma, kopisi kamatha ma pu kachini damji aphan nonsi kedamlang. PGR VGR along ke keche atum aron re pen kedo Bihari aso atumsi plengsetlo. Lapen Karbi Anglong arat do-an ke lake eviction nangpo pusi lake hangjulo lake. Seta alanglitum abangke nonsi kachini damji aphansi kengkam chijorlang puke lake mathadam meme alam. Lapen Karbi Anglong arat akeduk kesung alam nonsi kachingki kachethan damji aphan, nonsi kachiniji aphan, nonsi kengkam kachijorlang. Non January 2025, January 11 masi kepangchenglang. Karbi Anglong arat akeduk kesung kachiniji aphan. Langdamlo pule CEM Tuliram Ronghang akehai ke ningkan 15 soselo bon alangli CEM kemantang. Tangte alangli chininedetlo ma Karbi Anglong arat akeduk kesung? Team Karbi Anglong, BJP kahon non ningkan 10 nangplengtanglo. Ningkan 10 parlo non ningkan 11 kengkam kachijorlo. Ningkan 10 angbong kopilo Karbi Anglong arat akeduk kesung alam chinine ma? 90% a-Karbi atum ration card asang pen loksi kecho puke lake kedukpik angtheklo mati. Tangte kopusi latum chininedetlo? Pini rong along tovar ave, me ave, school ave. Keduk hangjo pini alivan atum chethanlo. BJP sorkar Karbi Anglong nangcharilo pen Karbi Anglong ke keduk akhimsi ingthurpetlo. Halabangso alam alangtum non anta che-rectify thelang. Lasi non atengsi BJP atum kengkam chijor bomlo pote lake akhei kevir hedi prapjin pen itum chetheklongji. Sitame APHLC atum pini arni nelitum chesong thiplo, labangso pavir longle nelitum. Alam abangke lalo. Lasi nonsi Karbi Anglong arat akemang alam, aning arlo kamatha alam, keduk kesung alam kachini damji aphan kengkam kachijor milang. Non tarik 11 pensi kedamtang January chiklo pensi. Lake therak meme alam lapen ningduk meme alam lake. Nelitum chini Karbi akhei atum dukpik hangjang, pen Karbi Anglong arat kemang ke hemprek, Karbi Anglong arat kemang ke PGR VGR along kedo keche arloso atum aphan plunglor nangji. Lahelo ke. Dam pen homosti tin along suri lakh lakh tangka atum khorcha damji akenang ave. Nelitum arjulong dak Korkanthi along kecheng ahut lakh 25 dak khorchalo pusi pu. Dei, lakh 25 tangka jongsi komane dolong kave dolong selam pidet, komane atovar kave tovar, komane rong tovar selam pidet pusi ko-an akemeji. Pini lakh 25 pote homosti 26 do, dak ko-an akurul akam ne. Lapu na Karbi Anglong arat abangke bill kelongle hangjo, an kangchir pen hangjo seta latum abangke methang aprogram abangke lakh lakh atangka atum khorcha thek. Konat tangka lo la, komane individual atangka ma, la rat atangka la, kopi aphan la phalang nangpo la. Lasi nelitum pulang tu. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.